Mir werren da huier widder duscht un do iwwer en Goschtenzaun schauen derfen. Iwwer en Goschtenzaun schauen. Schää langsam werscht's langsisch un d' Vegel werren munter. S erscht Grasel spitzt fürcher, ma siecht scho en Kunter. Recht worm dunkt do d' Sunn, vü Orwit, die wart scho auf ins um un um. S Orwitszeug liegt jo längst scho parat, wenn dech des Wedder jetzt endlich krecht dat. Der Wedderbericht sagt jetzt für die naxten Tag tut's. Des hat für en Gastler allemol etwas Guts. Glei werscht der Goschten herkricht un uhawig gsetzt. Ganz zfrieen werscht betracht, a jedes Beetl nutzlest. S Wedder muss krecht doa, dass gut wachst un gedeiht. Ich bild mer oft ein, die Gastler doan's neid. Landauf un landa blieht's un wachst's un gedeihts. Drum hat a inser Land en besonderen Reiz. Es derf a jeder kemma un derf sich a traun, derf gern emol iwwer en Goschtenzaun schaun.